Хәерле көн, кадерле 9-11 класстарның сыгарылыш укучылары. Хәерле көн, хөрмәтле коллегаларым. Һаумыгыз, кадерле ата-әсәләр. Мин һеҙҙе бөгөнгө иң матур, иң күркәм, иң онотолмаҫ байрамдарҙың береһе һуңғы ҡыңғырау көнө менән ысын күңелемдән, бөтә йөрәгемдән ҡотлайым. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, беҙҙең быйылғы уҡыу йылы илгә килгән пандемия шарттарында булыу сәбәпле беҙ һеҙҙең менән мәктәп алдында, мәктәптең ишеге алдында матур итеп йылдағыса байрам итә алмайбыҙ. Кисә, ҡәҙерле уҡыусылар, 11 кластар һеҙҙең мәктәп тупһаһында матур итеп репетиция эшләгәнегеҙҙе күреп, илағым килде. Ысынлап та 11 классҡа, 9 классҡа еткәс беҙҙең уҡыусылар шул хәтлем һылыуланып китә, егеттәр матурланып китә, үҫеп китәләр, шул хәтлем серьезный ҡиәфәт алалар, сөнки улар үҙҙәренең алдында торған бурыстарын яҡшыраҡ, нығыраҡ аңлай башлайҙар. Кисәге көндә 11 класстар бик ҡыуандырҙығыҙ мине, сөнки беҙ тағы ла берҙе кемдәр экзамендарҙы бирә икәнен белгәйнек, дөрөҫөн әйткәндә, бөтәгеҙ дә дәррәү ниндәй экзамендәрҙе һайлағанһығыҙ, шуларҙы ҡалдырҙығыҙ. Рәхмәт һеҙгә. Тимәк, һеҙ бындай ауыр шарттарҙа уҡығанда ла, дистанцион белем алған саҡта ла берҙәй бирешеп ҡалмағанһығыҙ. Һеҙгә хөрмәтле сығарылыш уҡыусылар, 11 класстар, быйылғы уҡыу йылында имтихандарығыҙҙы бик уңышлы биреп, теләгән уҡыу йорттарына уҡырға инеүегеҙҙе теләйбеҙ. Хөрмәтле ата-әсәләр, һеҙгә сабырлыҡ һәм һеҙҙең балаларығыҙ һеҙҙе бик ныҡ итеп ҡыуандырыуҙарын теләйем. Улар уҡырға инһәләр, ул һеҙҙең өсөн иң ҙур бәхеттең береһе. Һау булығыҙ. Һәм киләсәктә бик матур профессиялар алып, үҙегеҙ теләгән һөнәрҙәргә эйә булып, артаманғы тормош юлдарын дауам итергә яҙһын.